ខ្ញុំប្រកាសណារសេរីនីសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះមហារាជវង្សបណ្ឌិតយ៉តសិង្ហយាតពីរដ្ឋធានីប៉េកាំងអរគុណសម្តេចដែលបាននិមន្តចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនៃកិច្ចសន្និសីទនៅថ្ងៃនេះជាការពិតណាស់នៅថ្ងៃនេះគឺជាជើញជុំវិញការរៀបចំពិធីបុណ្យសពសម្តេចអគ្គមហាសង្ឃរាជាធិបតីទេពពងដែលសម្តេចទើបតែយាងចូលទីបង្គត់ការពីពេលកន្លងទៅថ្មីៗនេះដោយព្រះរាជដោយព្រះរាជពិធី សម្តេចបណ្ឌិតយ៉តសិង្ហយាតជាការពិតណាស់សម្តេចនៅពេលកន្លងទៅថ្មីៗនេះព្រះរាជពិធីបុណ្យសពគឺបានប្រព្រឹត្តទៅអស់រយៈពេលប្រមាណមួយសប្តាហ៍ហើយខ្ញុំប្រកាសណាស់ខ្ញុំបានចង់ដឹងថាតើការរៀបចំព្រះរាជពិធីបុណ្យសពរយៈពេលជាមួយសប្តាហ៍នេះប្រព្រឹត្តទៅដោយយ៉ាងណាដែរទីតាសូមនិមន្តទៀត សូមអរគុណលោកសេរីមនីការរៀបចំបុណ្យសពកន្លងទៅនេះគឺប្រព្រឹត្តទៅបានល្អមែនទែន ហើយ đời xa tại miền ca dục chất tục đại dạng khăn bì xâm đại bảo thư bà đầy hôn mà nét nâng lục chung tiếu nông ca riêng chăm bọn ní hay xa hạ ca đôi miền kịch xa hạ ca chung môi nâng cử dung thọ mô ca nâng sạc xa na nâng cả nạ sáng hay nâng tí xa đầy ca cả nạ rạng trầy miền ai đâm ổ bạc nữ rạng trầy vùng xây vi sót miền ai đâm chai bởi rinh rạng trầy cử dung thọ mô ca nâng sạc xa na hay khăn cả nạ sáng ní cư miền xâm đại bà bộ tư vang ôm đồm hình xâm đại bà sông nội dụ sợi tí chẳng cái cầm vào vị trí propeller dễ pel mà đòi thay nít chỗ thay tí phẩm bay hay cứ propeller ban tập ban giang lọ miền bắc hà tích tụi đại vận tải mình chia bắc hà thầm đóng để về chia thầm mà đạt được không vị trí thầm thầm giang được chứ này hay dễ pel phẩm pel thay nít cứ miền ông tu miền sta ban cơ sung sta ban robot tháp bị ba với sai ai cái chuyện mùi chấm nôn hay thay nít miền pi mà có rộp vì nhiên là khăn nó cứ kháng bởi vì hiệu Catholic để đồng nàng ở bởi Vá Thị Quang rồi bỏ sản phẩm Pháp Francis nâng rì chí tu thay bỏ chân vì vậy bởi thường ngày này cứ chỉ có rộng cả ổ bà thăm dạng bình tâm hưng rồi bỏ rốt thà bì bà rì chí rốt thà bì bà hay nâng bởi chí bút thà bò rì sát cho rùm tam gom lãng sát thịa rồi bỏ bộ quạt nâng bà sang tu tiên bà tế tăng ọc bỏ sau đó chia các bậc na bậc vị thi bốn nâng bậc to hơn rồi giải về mùi rồi thế này giới những bạn cần lo khắp ở rồi giải về là mùi sắp đáy tiền trang hồi đã sắp ngày đi cứ tại chỗ đầu ngày thì làm mấy nhưng anh chặt tổ thành là sợ cái sắp ngày thì tiếp tục cột mở rồi thế này sau đó to tới cả tám nôn na cái chuyện nhận ông bậc thầm cầm vị thi đáy hồi tận miền bị bệ để cả đi trong cầm vị thi dân đáy để xong một រដ្ឋាភិបាលលោកនៅតែបន្តជួយគ្រប់គ្រងក្នុងកម្មវិធីរៀបចំព្រះរាជពិធីថ្វាយព្រះបរមសពនឹងគឺនៅតែបន្តប៉ុន្តែកម្មវិធីនឹងគឺមិនវារៀងស្រាក់ស្រានបន្តិចមិនដូចកាលពីមួយសប្តាហ៍មុនទេរដ្ឋាភិបាលលោកនឹងបន្តគ្រប់គ្រងឧបត្ថម្ភដល់កម្មវិធីនេះដូចជា เรียงรอลเปิลพรึกนั่งมีนประสงค์ประกันนั่งมีนประสงค์มาตัวพอดระยะเปิลประมาณจำนวนประมวลประอังคือหนึ่งยืนหนึ่งเวพอดไฟสังจำนวนประมวลประอังได้หลายวัดเหล่านี้วัดก่อนวัดหนึ่งโจรวมในมวลประสงค์ตัวพอดปันไทม์เลยปีประมวลอังเทศคือจำนวนมือร้อยอัง แต่หลายนั้นเจ้าได้ซาแต่ขนมวัดอนาล้าวนั้นมีประสงค์กงเนื้อจำนวนใบร้อยแปดสิบองใบร้อยแปดสิบองให้ประสงค์ตัวพอดนั้นคือมีนประมูลองมีนประมูลองได้หลายประสงค์ตัวกรรมวิธีขนมกาเวจังฮันไอ้นั้นมีนประมูลปองให้เจ้าได้อุปถัมภ์ได้รัฐาภิบาลปัจจัยวัด วัดนั่งวัดนั่งอารัตนีในมวลประสงค์จำนวนมือด้วยองเตียดชันจังหันประจำทั้งไงปะวัดนั่งคือวัดนั่งคือสมได้สมได้ดาววัดอนาล้อมนั่นเองจ้ะวัดอนาล้อมปะเตรียมสร้างวัดอนาล้อมโดยซาโดยซาแต่ประสงค์วัดอนาล้อมจำนวนเก้าสิบองนั่งปองเจียสมาชิกคณะกรรมการนกนกกาช่วยเรียบจอม บนนั่งต่างอ้อครุภในต่างอ้อต่างปีอนามัยต่างปีไอกระซาไว้ครบยานต่างอ้อยังมีประสงค์จำนวนเก้าสิบองได้ใจเจียกรมตัวตามอนุกณะกรรมการในมวยในมวยได้ยังหาทาน
ຄະນະອະນຸຄະນະກໍາການຜ្ទៃក្នុងឬក៏យើងហៅថាຄະນະກໍາການບົນວັດນາລາມដែលມີອັດທະມາພຽບນັ້ນຊິປະທານອັນຈັ່ງເຮົາຍັງត្រូវປະກິນຈັງຫັນຕັ້ງຈັ່ງຫັນໄປປຶກຕັ້ງຈັ່ງຫັນໄປថ្ងៃຕ້ອງໃຫ້ນັ້ນເພດສຈະພິພູທາຄະນະກໍາການນີ້ຖືການເວມາໄພ 4 ម៉ៃដូចជាឯកសារដូចជាហើយយើបើនិយាយទៅ24ម៉ោងព្រោះជុំវិញព្រះសពនេះអត់មញ្ជុសាឬក៏យើងហៅថាមឈូសរបស់ព្រះសពរបស់ព្រះបរមសពនេះគឺមានព្រះសង្ឃស្ថិតនៅ24ម៉ោងពេញ24ម៉ោងលើ24ម៉ោងអញ្ចឹងព្រះសង្ឃចំនួន90អង្គនេះគឺនឹងចែកការងារទៅតាមភារៈនិងទូនាទីរបស់ខ្លួនព្រោះហេតុដូច្នោះហើយវត្តសម្រាប់ វត្តនឹងប្រគិនចង្ហាន់ទាំងព្រឹកទាំងថ្ងៃត្រង់និងពេលសជ្ជៈពរហើយនេះជាការទទួលខុសត្រូវរបស់វត្តពរគណៈសម្រាប់មែនតើតើរយៈពេលមួយរយថ្ងៃគឺយូរដែរហើយខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាត្រូវចំណាយបច្ច័យនឹងច្រើនបើតាមការគ្រោងតើគ្រោងនឹងចាយបច្ច័យបែបអស់ប្រមាណដែរទៀតចា៎យើងអត់ដោយសារ កលែងតានេះមួយយើងអត់តានហ៊ានថាយ៉ាងម៉េចទេយើងគិតជាថ្ងៃសិនព្រោះហើយយើងគិតជាមធ្យមចង្ហាន់សម្រាប់ព្រះសង្ឃ100អង្គទាំងពេលព្រឹកទាំងពេលថ្ងៃហើយនឹងពេលសជ្ជៈនេះគឺចន្លោះពី5លានទៅ7លានរៀលក្នុងមួយថ្ងៃព្រោះនឹងបានឧបត្ថម្ភពស់ចង្ហាន់ពេលព្រឹក 100 ហើយចង្ហាន់ថ្ងៃត្រង់100អង្គទៀតនេះយើងមិនតាន់បានគិតអំពីគណៈកម្មការសមាជិកដែលបានមកចូលរួមជួយកិច្ចការផ្សេងៗថែមទៀតអឺអាត្មាសំដៅដល់ប្រសក់ប្រសក់ហ្នឹងក៏លោកមកជួយដែរមានប្រហែលជាចន្លោះពី15នាក់ទៅ20នាក់ថែមទៀតព្រោះហើយហ្នឹងក៏ត្រូវតែក៏ត្រូវការឧបត្ថម្ភអាហារតែពិតយើងអត់មានប្រាក់ខែអត់មានប្រាក់ឧបត្ថម្ភអីទេគឺគ្រាន់តែអាហារ ហើយទីទីក្រៅពីនឹងទៀតគឺនៅថ្ងៃស្អែកចាប់ពីថ្ងៃស្អែកទៅព្រះសង្ឃព្រះមន្ត្រីសង្ឃទូទាំង 25 រាជធានីនឹងនិមន្តមកបង្សកូលថ្វាយព្រះរាជកុសលចំពោះព្រះបរមសពហើយយើងត្រូវទទួលភេសជ្ជៈផងដែរទទួលភេសជ្ជៈផងដែរអញ្ចឹងការចំណាយនឹងយើងអត់ច្បាស់នៅឡើយទេប៉ុន្តែអ្វីដែលច្បាស់នឹងគឺសម្រាប់ 100 អង្គដែលជាគណៈកម្មការនៅក្នុងវត្តអណ្ណាលោមដើម្បីរៀបចំ ព្រះរាជពិធីនឹងគឺចំនួន 90 អង្គចំនួន 90 អង្គនេះគឺត្រូវតែមានចង្ហាន់ព្រឹកឡើងថ្ងៃឡើងត្រូវតែមានចង្ហាន់ ហើយពេលរសៀលត្រូវតែមានភេសជ្ជៈសម្រាប់ប្រគេនព្រះអង្គពលព្រះអង្គជាគណៈកម្មការដែលបម្រើការ 24 ម៉ោងលើ 24 ម៉ោងទៅតាមទូនាទីនិងភារកិច្ចដែលបានប្រគេនថ្ងៃស្អែករាជធានីភ្នំពេញនិងពុទ្ធមណ្ឌលវិបស្សនាធុរៈកម្ពុជានិងនិមន្តមកបង្សកូលថ្វាយព្រះបរមសពអញ្ចឹងយើងត្រូវទទួលភេសជ្ជៈទូអីភេសជ្ជៈតាមលទ្ធភាពដែលអាចធ្វើទៅបានហើយមកដល់ពេលនេះក៏មានញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទលោកជួយភេសជ្ជៈមកបណ្ដើរហើយដូចជាខាងជីបម៉ុងហើយខាងញោមបាសិកាជើងសុភីប ក៏បានជួយភេសជ្ជៈជួយជាតិទឹកជាអីអញ្ចឹងបានយើងអាត្មាស្មានអត់ត្រូវទេព្រោះបើសិនជាភ្នៀវច្រើនយើងត្រូវទទួលច្រើនហើយបើភ្នៀវតិចអានឹងតាមតិចអញ្ចឹងអត់អាចថាមួយថ្ងៃយើងត្រូវចំណាយប៉ុន្មានឲ្យច្បាស់ទេប៉ុន្តែដូចអាត្មាបញ្ជាក់ឡើងវិញថាសម្រាប់វត្តអណ្ណាលោមគឺយើងកំណត់ចន្លោះពីរវាង 7 លានទៅដល់ពី 5 លានទៅ7លានក្នុងសម្រាប់ចង្ហាន់និងភេសជ្ជៈសម្រាប់ព្រះសង្ឃ 100 អង្គនិង គណៈកម្មការបម្រើការនៅក្នុងបន្ទនេះបងតាមពិតសម្រាប់មហាជនគឺយើងអត់បានហាមគាត់ទេអត់បានហាមគាត់តាំងពីថ្ងៃទី1នៃការយាងចូលទីវង្គតរបស់សម្តេចព្រះមហាសង្ឃរាជនោះក៏ប៉ុន្តែអាស្រ័យដោយរយៈពេល 7 ថ្ងៃនេះមានការចូលមករូបវិញ្ញាណខន្ធនោះវាច្រើនពេកតាំងពីព្រលឹមដល់ព្រលប់ដល់អញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យការដែលចូលមកថ្វាយបង្គំរបស់ប្រជាពុទ្ធបរិស័ទធម្មតានឹងគឺ លំបាកបន្តិចដោយសារមនុស្សច្រើនហើយយើងបុគ្គលយើងមានឱកាសតិចតួចកន្លងមកហ្នឹង
để chui xuống rùa đó bị chia bột bò sát để lộng chơi máu nó nhưng nó ta miên miên nhận nhôm bột bò sát nó tên chơi máu này bộ phần tay chạm bị ngay chạm biết chạm bị ngay nè phần ngay nè miên bột bò sát máu chán phần tay dương trâu rịp chom xong át vọt và thay tiệt xong rạp triêm tầm nà ca ca mà vị thi nâng rửa dịa bê cao sập ngay tiệt bộ chừng dương trâu phạc đồ rịp chom vọt ở rám chỉ rùm hay thay nít còn nhận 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 nhôm chơi màu tràn đấy hay chập bị thay sai tấu cứ bột bò sạt anh chơi màu bị màu trầm bấy rồi hốt đam mong đập bị dục và cả là na chơi mà cha phải sang và cô na đại miền sự thi triệt la chọn chôn một thay bằng cung và sao chọn chôn màu băng school chấm ran sự mà thi ấy giang na bột bò sạt chọn dục ca giữa một thay ấy từng ở nâng cứ sum chơi màu chập bị màu trầm bấy bực rồi hốt đam mong đập bị dục sơm rap cam ở vị trí ở bờ thom cam ở vị trí này nhận nhôm bột bò sát ai tiện tôn màu cái nạn cam cá bẩn nhận phố đại miền là tham gia hiệp chi bờ thiên hay cao bờ thom cam ở vị trí này nhận nhôm mình chạm bay tập bạc kênh chẳng hạn để phố bạc kênh là vây của ban là chiệp phê sự chuyện ưu tiên họ thành nhận nhôm khác còn ở ai được tham miền sự thi trong bạc kênh tập phê sự chuyện coi dương được tu để phê sự chuyện màu thưa cam ở vị trí to luôn thật tay ngay nên nhôm vô phê sự chuyện mà là nghĩ chúng còn chơi mà chỉ crom robot có rồi còn chỉ khnir robot còn mà chặt chay phê chỉ ấy nên coi dương từ từ đại bộ rồi còn thắt mình miền tây với liệt cục còn nằm bay bầm ra phê chỉ đọc nhiều đọc bớt song này nên muốn mà tu tiếng bớt tê còn lại châu chỉ thả vì cá còn mình ấy rồi có vô tinh phê chỉ mà bậc kinh nhãn đá coi dương từ từ đại bộ còn nhận rồi còn thắt trong bậc kinh chẳng hạn mình đào một rồi ăn thế bậc kinh trầm tài đọc ăn mà phê ăn mình nên có ba này bậc cư tam sự thi chia ra là bậc Phật Bồ Tát nhân bậc hay ở lâu nay miền Phật Bồ Tát lục du ven bần như sư sáp đôi ven chụp vậy sầm rạp ông thấm bậc song một rồi ăn đại chia cái nạn cam ca bẩm ra ca nó không nong cam ở vị thi bồn này bậc nhận nhôm cọt vô bay ven hay miền nhôm bay rùa phải để từ ven đó cứ mua rồi ăn, xong rạp ôp thầm chẳng hạn phê phê sự chiết chẳng hạn bị bị bực năng bị ngày bị bực chỉ dìa cú bỏ bỏ bực kinh bực sáng hay ngày trăng năng chẳng hạn hay chẳng hạn năng cứ Atma nếu bạn chặt chay trong phơi vót thì chỉ thời chẳng hạn stong đa vót để thầm là mồm năng chăn để mình chia hô hi mình chia phần tay bệnh nhân nhôm là tê trong bậc kiền là mua mọi bàn xóm rôm chăn xóm rôm ấy ở bàn trà này tích tức có trong chặt giống mấy ấy giống đó nó cứ tạm nhận nhôm tặng ọc phần tay dân cứ chìm mặt xôm mà là mua cứ chân lọc bị pram liên tàu phẩm phần liên xâm rạp cầm ở vị thi mùi thằng ngày này bộ rồi có nhận nhôm thật tế mình ai bậc kiền đó mà rồi ổn tế trả nó mà này ai dân còn ai chô rùm tay mùi quan riêng mùi mơn riêng rồi coi giang mấy cơ dương từ tua tầng ao hay bồ đề miên tiện tôn năng cao bồ tham bồn đấy năng sạp chọp cho mùi năng cao sai này phòng đài bồ hay avay đề nhận nhôm ai chu rùm bán nữa ngặt má của chuyện nhà tam là dạ cả sọp sai này phòng đài cứ dương miên cam hợp thi mũi cứ sạ chặt bầm ra bồn cảm ơn thị bón bầm rạ rụp sầm rạp pu ở dụ chuôn để dụ chuôn miền bầm non trong mạ chật chồ mau bầm rạ cảm ơn thị bón ấy cứ dương miền cái nạn cam ca chồ rúm ở cái nạn cam ca tự hoạt động năng để các con trong mau bầm rạ bón bò sầm đại bờ sông gây trong chồ rúm cảm ơn thị mạ chật để tha mùi bực ấy có dương tự đại bờ không tha trong chồ rúm phần này càng nằm mai trong chồ rúm phần này càng ai cả xa càng thon rúp càng sọp sai rồi có khang ấy xế nhưng miền cái nạn cam cá buôn pram cái nạn cam cá hay khang dụ chuôn được khang nhận nhôm na trong màu chồ rùm nông cam ở vị thi sma chất dương được tua để bỏ xong rạp cam ở vị thi này chẳng thế dụ chuôn tầng o rồi có nhận nhôm bộ sát sát thiên nạn chuôn là đại miền chết na miền bẩm non trong màu chồ rùm sma chất bẩm ra cam ở thi bẩn ní dương được tua thấy mệt ta tệ tôn màu tam bồ đề miên để đo chun tam địa cam sai này phong đẹp không hay ô tiêu ho một tiền ô tiêu không cạn này thái khai bận mong rồi có khai tiền mình chơi rồi có khai nam môi thái trong song cái tiền bạc kênh thoại bưởi của sao làm đại chi âm chắc
dân tự tu đại bộ ta thế mà khai mình chọn thơ mà khai thì chọn thơ pi khai room cái này chẳng có bán này bộ mình này thì chọn chơi mau thôi được to có bán rồi có chọn ốp thầm chỉ thạo với cá hay cái nào cam cả bon rìp chọn có bán này nó cam ở bên thế này rìa ra thà bán luôn ốp thầm vô dân bên cam ở thì cảm thấy bảy trăm tháng ngày nên cứ riêng rồi tháng ngày nâng miền sông cái tiền bảy trăm tháng ngày bầm buôn ăn từ cuộc sống thoải chấm búa sầm đai bầm hà sông cái này nĩ cứ rót tháp bị bán lục tụ khóc đau từng sòng nhận bộ đầy lái mồi rồi ăn nĩ cứ tham ác luôn này cái nãy cam cả bọn dân sầm đai đời xa tay mồi rồi ăn nĩ phía trán nó cứ cái nãy cam cá bón đấy như là maintain tao nùng bờ mình muốn cái nãy cam cá bón đây bầm ra mà pay bốn máu này cứ maintain tao sẽ tự chia sma chức này cái nãy cam cá bầm ra bón từng ong cái nãy cam cá nó cào sập ong và phần tham đạm một rồi ong và kền đâm bay thay chẳng hạn nưng chẳng thế để xong cái tiền bảy trăm tháng ngày nó vẫn bốc rùm cái này bộ tầng ở mà rồi không một tháng ngày cứ mà rồi bầm buồn ăn và cái này ở sầm đạch đây sầm đạch ban đang hay thà bây giờ mà hàng sang cái gì lục ban sang cái phước tầng vì cầu sinh kinh sự vật ban được chọn tới rồi hồ đào sau hồ đào diên châu thì cũng có sầm đạch ta bông cửa sau đấy ai nâng miền phong lò cửa sau giống này tới bờ tam cửa sau của sa tiên chẳng bông cửa sau đấy chia tìm mối chữ ô tư của sao chun chum po sầm đại bệ mahā sāṅgarīya khai bảo ông lục từ sau lục từ đa san thông tin mình xong cua nam mũi bằng cái sau nữa rằng ai chui dịch dùng bảo ông ở tất cả thông tin đó lo prasa nông sốc tế phục thì tây cao bây ô tư của sao này vì chỉ ca cổ rộp sầm rạp bởi chi chi tiếng mũi đại chỉ nhận căn bởi Phật-sasana đại bảo ông chia bởi bây đa sông chia mê đặc nằm bởi Phật-sasana mũi nông ca chú rùm chùm nay chú mũi rì rật thà bị bá đại nằm bởi Phật-sasana ở tập vật tập làm một vinh nó không chỉ nằm ở bên bờ bồn rồi chết sập bờ bồn bằng bắc sang bắc đông đồng bộ miền bắc bờ ông hay nơi bên bắc giờ bọn đi dùng miền bắc sang là hốt đào từ miền bắc sang là hốt đào từ miền bắc sang là hốt đào từ bờ miền ông chẳng xuất sang tây chỉ sát chỉ quân bắc bờ ông hay xâm lược bút bờ sạt nên có ban tổ tu nào vì là tập phong này các sĩ viên bảo bảo ông dạng cây lên bảo mạng chiến sai sập chân này hay nà mùi tiết có chìa xe mạng ở đây này ca xa mạng kì phiếp khả nê viên này căn rửa bụt sạch nà khả mai dương để bàn bắt bóng để ní chìa ổ cả thầy mùi quốc để ai này căn bụt sạch nà khả mai dương chìa xe phật xong ở đây bụt bảo sạch đây tầng ốc này nâng để ai thơ thoai bảo ông bảo ông bán sổ quốc hai dương ở miền ở cả anh nên chụp bóng tê à vậy để ai phơi bán sản phẩm này căn bút sơn na cứ miền tất cả phơi bón được từ cửa sau đường ngày nên bảo hay dương ở miền ở cả hay tê miền này thà này dây như thế này miền này thà bón đang bị chọc làm được bay khai thế bàn tay bớt sắm đi đầm con nào để ở cả ở lô bút bón sản bớt sáng pro bóng để ai phơi bón bán khán áp để bớt sập cầm bông tay đầm con nào có cái nào à sản đặc chi cá bớt đó sẽ là song Brahma song kri những lục bản bồ chi vật bên bồ chi vật là ông tại mà đó nó là một nơi sát na nó sát thực hiện chưa một chi chi chưa ta chỉ trong cõi sẽ đặt miền ở với trong pi và nhiều tất cả chi vật bồ sát nâng cả song nơi tu tập để tất cả chi đã miền bẩm non trong châu rùm về thì bồ sát nâng miền chỉ qua được miền với đồng bởi chết chung của quát đồng bởi còn ai tìm luôn được còn ai lang bị ti khai chung ai mất tiền vật bồ sát tiền cả song đồng bởi thoại được cùng tiền số một chỉ đồng bóng xôm ở Pri-chí-côn dùm bố Prem Hạc Sát này Pri-chí-nà-chạc Campuchia luôn mai để bàn ốc phật thông cảm ơn thị bọn rồi bỏ xâm đạch Prem Hạc Sát này nâng xôm thay ông nọ côn dùm bố xâm đạch Nhà dù rộn mân trầy hôn mân nét nâng lục chùm tiêu nâng xâm đạch đại chú nâng xâm đạch kỳ tệ Prit Mân Đích ai đâm ốc bản nhà dù rộn trầy vùng xây vi sót nâng ai đâm chạy bộ rừng rộng trầy của xuống thăm cả nâng sát sản hay chí vi sách cư xôm ọ bạc côn châm phu xâm đạch bạc bộ tư viên ọm lùm hình xâm đạch bạc xong hình dụ sạch đầy tì nâng bạc cả rà ná chìa mạch chá bạc chìa kà nạc cục bạc ọng
សម្តេចគ្រប់ព្រះអង្គប្រជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានចូលរួមកម្មវិធីបុណ្យនេះនិងឧបត្ថម្ភយ៉ាងសរសើរអស្ចារ្យដែលឡាយចំពោះពុទ្ធបរិស័ទទូទៅទាំងអស់អាត្មាសូមចម្រើនពរថាចាប់ពីថ្ងៃស្អែកទៅញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដែលមានសទ្ធាជ្រះថ្លាបំណងចង់ចូលមកថ្វាយអង្គុំព្រះសពសូមញាតិញោមអញ្ជើញដោយសេរីហើយយើងនឹងបើកចាប់ពីម៉ោង 7 រហូតដល់ម៉ោង 12 យប់សម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទហើយនឹងព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ឲ្យប្រគល់នាមម្ចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលធ្លាប់កន្លងមកប្រមាណថ្ងៃនេះឬចចាមអារាមថាបុណ្យនេះគេបិទគេមិនឲ្យមហាជនទូទៅចូលរួមទេនោះមិនពិតទេមិនមានកម្មវិធីបិទមិនឲ្យមាននរណាចូលទេគឺយើងបើកទូលំទូលាយពីព្រះពីព្រោះថាសម្តេចព្រះមហាសង្ឃរាជគឺជាបុគ្គលសាធារណៈដែលជាទីគោរពសក្ការៈរបស់អ្នកកាន់ព្រះពុទ្
nong chong Phật Bà Rịa Sát Sa Thiên Đại Chôn Miền Nong chong chú ru Sma chất bầm ra nong bọn nít Sô mê ta tiệt tôn mò kênh nạ cam ca bọn bò dương Chị chong kroy ạ thamà phiếp xôm Châm ràn bò nhận nhôm Phật Bà Rịa Sát tăng ọ Sôm chú ru kâm mở vị thi ọ bụt thom kòm trô Nông ca bà kênh chẳng hắn Đol kênh nạ cam ca bọn bà xong Để cung nô vọt ảnh á lõm Châm nôn mùi rùi ọng Tam bích tớ kâm mở vị thi nít trâu Bà bật tớ là hốt đol tớ cao sập thang ngày Châm bò chân Sự thiê tích rây tích đây chân cái đây nà mùi để nhận nhau Phật Bà Rịa Sát ai trên chú rù bán khổng ca chúi ốc bật thom kâm ở vị thi phở bôn thoai xâm lạch Phật Maha Sông Kri dương ní xông nhận nhau anh trên đôi sự thiê truyệt là xông thoai bà rô nâng bà kênh bố chung bố bà kạ rà nà chìm chạc rù bà ông Phật Bà Rịa Sát tăng ọc bàn bà kọp đôi ả dụ văn nạ sâu khá bà lẹ công bây khen lên lại Phi rốt ní bê căng khi bà kạ nà khi bà xe rình ní xông ọc bôn do sinh nhất đại bản chậm nay về việc đào cơ sở phía chỉ biết chun sau của miền đồng vẫn đầy bị cài riêng trong rừng thì bận sóc về kẹt mà hà sang rừng chia thập đầy tiền vốn đại bản bàn riêng chun thì một cái cài về cái lòng từ thôi thôi này khi mà cần số một từ thoại nó được sao chun chun phố sầm đại nông sôm sầm đại riêng từ cần số tiền phúc nâng lên được biên cầm bay clean clear lại khi mà số một ta phải một công việc này